Oh, mon Dieu, mwanadamu siku zake ni ngumu, chache zinahesabiwa. Mbona muti inakatwa inaota tena? Kwa nini mwanadamu anakufa anaenda bila kurudia? Najiuliza mimi sababu ya mutu anavyotoweka kama kivuli. Heshima na elimu, uzuri na mali alivyosumbukia aviacha vyote. Utakwenda mwenyewe ulikotoka, ulikuja mutupu, warudi mutupu. Ulivyosumbukia hapa duniani vyaliwa na wengine, wewe umekwenda. Nani alikuja iko na cheka kudunia? Mtoto anapozaliwa salamu ya kwanza anapana ni kilio. Ulikuja kudunia na kilio na utarudi na kilio. Oh Seigneur, tunapokuja wote katika dunia, salamu tunayopana ya kwanza ni kulia. Tena tunapokufa watu wanalia, wanakusindikiza ukilazwa kaburini. Utakwenda mwenyewe ulikotoka, huo ndio urithi wa zambi ya Adamu.